cu voi kan tuah hna lai. Facebook page na tuah ciami kha zeitin na delete lai timi delete ning cang kan zoh ta hna lai. I hmasa na Facebook page khan na kal lai, setting na kal lai, cun hika hi na Facebook page pawl kan si. Na duhmi pakhat paoh kha click ko. Hi tampi na ngeih lai. Kha na delete na duhmi kha na delete le cu si ko. Pakhatnak ah hi pawl hi na Facebook kan si, na Facebook page ka si. Delete na duh ti khan hika hin edit page timi na kal piak lai i cun hika hin edit setting timi na kal piak lai. Edit setting timi kha na kal lai i a tanglei kha na tum lai i hika hin remove page timi hi um i hika zong remove page timi hi edit hi na click piak lai. Edit na click lai i hika zawn ah hin delete Chin VK Studio a ti hika hin na delete khawh si. Deleting your page mean that nobody will be able to see or find it. Once you click delete, you will have 14 days to restore. Ka zan timi cu hihi na delete mi hi aman in hmu te lai lo tinak a si. I ni hlei li chung ka caan na ngei i restore tuah ṭhan khawh si khi hi na Facebook page kha chiah ṭhan khawh si tinak te ka si. Hika hin delete Chin VK Studio kha na click piak lai i ka hin delete page timi kha na click ṭhan lai. Kan okay. Mah ka khan go to Hika zawn hi a tang rih a tang rih mi ka zei si tiah cun ni 14 a dih khan cun na Facebook kha na Facebook page kha delete ko lai san ni 14 chung zong kha atu in kan delete cang. Ahohmanh nih an zoh kho ti lo, ahohmanh nih an hmu ti lai lo. I nangmah tu nih khan cun na hmuh khawh i mah belte ni 14 hnu ah khan hi na Facebook page kha a lang ti lai lo. Hello.